Саха АССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Үлэ Кыһыл Знамя уордьан кавалера, мелодист, артыыс, үҥкүүһүт, саха төрүт култууратын пропагандиһа, саха хомуһун аҕата Лука Николаевич Турнин аан бастаан 1948 сыллаахха дойду тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка Союзтар дьиэлэрин колоннай саалатыгар буолбут тыа сирин Бүтүн Союзтааҕы уус-уран самодеятельность бастакы көрүүтүгэр хомус алыптаах тыаһын биһирэтэ иһитиннэрбитэ. Ол кэмтэн ыла 74 сыл ааста. Күн бүгүн эмиэ Россия киин куоратын дьогдьойор саалата хомус тыаһын истэр дьоллонно. Биһиги оттон бу хаамай долгуйбуппут дьон бу колонна хаалаҕа кэлэммит, 74 сыл буолан баран, бу саха хомуһун кэлэн манна иккис иккиһин кэлэн дьүрүһүппүппүтүттэн олус диэн долгуйдубут, үөрдүбүт. Онно манна кэлэн биһигини бу киллэрбит дьоммутугар махталбытын тиэрдэбит, халайааччыларбытыгар уонна делегацияҕа. Культура, искусство үгүс көрүҥнэригэр эргиччи талааннаах, республикаҕа аан бастакынан 28 киһилээх хомусчуттар ансаамбылларын тэрийбит. Маны сэргэ хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар култуураларын тэҥинэн бастакынан өрө туппут, дойду киэҥ түһүлгэтигэр таһаарбыт киһинэн Лука Николаевич Турнин буолар. Лука Николаевич Таатта ыччаттарын түмэн тэрийбит хомусчуттарын ансаамбыла 1957 сыллаахха Москва куоракка Чайковскай аатынан сааланы хомус дьүрүскэн ырыатынан толорбута. Ол Саха сирэ Россия государствотын састаабыгар киирбитэ 325 сылын бырааһынньыга этэ. Биир ыйы быһа бэлэмнэннибит. Биһиги хомуска эрэ ньоботохпут. Биһиги сээдьэ диэн үҥкүүнү үҥкүүлээбиппит. Биһиги Ньургун Боотур операны туруоралларын массовай сцена сылдьыбыппыт. Уонна оратория диэн баар этэ. Саха саргыта, саха саргыта диэн. Ол оратория буоллаҕына саха былыргытыттан дьэ бу биэһэн сэттэ сыллаахха дылы хайдах курдук сайдан кэлбитин көрдөрөр оратория. Ол онно дьэ биһиги уруку бэйэбит түһээн да көрбөтөх дьоннорбутун, улуу артыыстарбын, ити Ходуловтары, ити Шепелеваны, ити Анна Егорованы барытын кытта бииргэ сылдьан, кинилэри кытта бииргэ дьэ сыанаҕа күнү күннүктэй хассардаттан киһээҥи да репетициялыгын. Ньургун Баатыр опия өлбөҕөй мен бэлэмнэнэн киирбиппитэ. Ньургун Баатырга бара оонньообуппут массовай сценаҕа. Аары үчүгэй этэ. Онто кэнники буотун биир туохха эмиэ наһаа үчүгэйдик кыттаммыттартан. Бачча мин онон махтанабын Москва барбыппыттан билиҥҥэ махтана саныы сылдьабын. Мин саха норуотун фольклорнай айымньыта, музыкальнай култуурата кэнэҕэһин кэнэҕэс бүтүн Сойуус айар түһүлгэтигэр таһаарыллан, аан дойдуга киэҥник тарҕаныа, ыччат дьон төрөөбүт норуотун тылынан уус-уран айымньыларын өссө дириҥник үөрэтэригэр эрэнэбин диэн хомус дьүрүһүйэр тыаһа умуллубатын туһугар бастакы олугу уурбут, саха хомуһун этигэн тыллаабыт Лука Николаевич этэн хаалларбыт кэриэс тыла күн бүгүн ыччаттарыгар салҕанар. Кини оонньуур ньыматын туйах хатарааччылара үөтэллэр. Турнирны тардыы өбүгэ аҕаттан кэлбит тардыы. Бу буоллаҕына бэйэтэ туох сыыйа тардыы биир көрүҥэ буолар. Онно манна бэйэтэ туспа ырыалаах, тойуктаах туох дэгэрэҥ ырыа майгыннатан тардыы буолар. Хардары-таары тардан эриэккэс ритмнэри таһаараҕын. Хомус этигэн дорҕоонун хомуһу тардар үгэһи чөл хаалларар уонна сайыннарар соруктаах улууска биирдиилээн, бөлөҕүнэн дьиэ кэргэнинэн оонньуур дьон аҕыйаҕа суох. Чычымах орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Лилия Кычкина бэрт кыра сааһыттан илиитигэр хомуһу туппут. Идэлэригэр бэриниилээх уһуйааччыларга түбэһэн, кыыс инникитин бу дьарыгын сайыннарар баҕалаах. Миигин Борисова Лидия Михайловна уонна Ефремова Людмила Павловна үөрпүтэ. Биһиэхэ Чычымахпытыгар лааҕыр буолбута. Турнин утумайан ааттаах. Онно Борисова Лидия Михайловна миигин турнины тардарга үөрпүтэ. Хомуска оонньуур үчүгэй баҕайы. Уустуга буоллаҕына туох халдары тардарга оһуоба. Миэхэ ыарахан оҕус этэ. Хомустуурбуттан наһаа үөрэбин, сынньанабын иин. Улааттахпына хомусистка буолуох баҕарабын. Аны наар хомустуу диэхпин иһин баҕара. Улуус киинин эдэр ийэлэрин күн чөмчүүк бөлөҕөр тус-туспа эйгэҕэ үлэлиир кэрэ аҥардар түмсэн дьарыктаммыттара номнуо тохсус сылыгар барда. Салайааччылара оҕо искусствотын оскуолатын уһуйааччыта Сахая Колодезникова. Бары биир санаалаах дьон буоламмыт баһылаах, түмсэммит, мустаммыт хомус ансаамбыла фольклорнай ансаамбыл дэнэр һэп. Биһи аҥардас хомуһунан эрэ ньаабаппыт, биһиги тойуктуубут, биһиги чабырхахтыыбыт, биһиги норуот ырыатын ыллыыбыт. Хомус музейа хүрбэ биэс сылыгар биһиги бу ансаамбылы, Күнчөмчүк ансаамбылы ыҥырбыттара. Онно буллаҕына биһиги не Борисова Лидия Михайловна наһаа сөбүлүү көрбүтэ. Сөбүлүү көрбүтэ уонна кэлэн наһаа үчүгэй эдэр эдэр ийэлэр, эдэр кыргыттар ансаамбыллара тэриллэн эрэр диэн наһаа үөрбүтэ. Уонна кэлэн кэпсээн баран бу Таатталар биир улуу хомусчукут Лука Турнин ньыматынан оонньуурга һыйа баайы киллэрэҥин үөрэтэн көр диэбитэ. Аан бастаан бэйэбин үөрэппитэ, онтон мин кыргыттарбын үөрэппитим. Онон бу кэнники сылларга бэйбэрэ ньыманан охсуунан биһиги конкурстарга онон кыттан үрдээҕин элбэх биристээх миэстэ тиксибит. 2013 сыллаахха сайын Олоҥхо ыһыаҕа Майаҕа буолбута. Ол онно бараммыт биһиги аан бастаан бастакы үрдэлгэ көппүппүт. Хомус конкурсугар иккис үрдэл буолбуппут. Онно биһиэхэ ноутбук бэлэхтээбиттэр. Онтон наһаа үөрбүппүт. Онтон кынаттанан сыл аайы инник Олоҥхо ыһыаҕын конкурстарыгар, ону таһынан хомус конкурстарыгар кыттыбыппыт. Онтон Этигэн хомус республиканскай конкурска манна биһиэхэ Тааттаҕа буолбута. Көһө дьэрдиэ. Ол онно буолбутугар биһи гран-при үрдүк аатын ылбыппыт, сүкпүппүт. Онто сыл аайы оттон биһиги конкурстарга сылдьабыт. Онно иһин туох баар биристээх миэстэҕэ тиксэммит үрдээҕин кыттабыт. Саха хомуһа уопсайынан саха киһитигэр олус чугас дии саныыбын. Кыра эрдэхпиттэн Дора Дмитриевна Манчурина миигин хомустуурга үөрэппитэ аан маҥнай. Ол кэнниттэн музыкальнай школаҕа киирбиппин кэнниттэн Римма Герасимовнаҕа үөрэммитим. Онтон дьэ бэйэм сөбүлээн культуролог идэтигэр үөрэнэрбэр эмиэ Римма Романовна Жиркова үөрэппитэ. Сөп. Онтон кэнники бу Хая Григорьевнаҕа Күн Чөмчүүк ансаамбылыгар киирэммин дьарыктана сылдьабыт. Бары биир саастыылаахтарбыт, олус диэн наһаа түмсүүлээхпит. Онтон буллаҕына мин бэйэм хомуһу наһаа сөбүлүүр буолан, хомус уопсайынан айылгыта киһини маннык ыраастыыр айылгылаах, эмтиир айылгылаах. Ол иһин буллаҕына мин дьиэ кэргэммин эмиэ хомуска тардыбытым диэхпин сөп. Кэргэним мас тардыһааччы. Ону булаа билигин сыанаттан түспэт этэргэ дылы хомустуурун олус диэн сөбүлүүр. Үс кындыа кыталык кыргыттарым, мааны кыргыттарым хомустуулларын олус сөбүлүүллэр. Бэйэлэрэ ылан хомустаабытынан бараллар дьиэлэригэр. Тыараһа нэһилиэгин Татыйык хомусчуттар бөлөхтөрө 2018 сыллаахха тэриллибитэ. Манна даҕатан эттэххэ, Тыараһа Лука Николаевич төрөөбүт түөлбэтэ буолар. Нэһилиэккэ хомус түмэлэ бэрт таһаарыылаахтык үлэлиир. Сыллата улуу хомусчут сырдык аатын үйэтитэр үгүс тэрээһин ыытыллар. Быйылгы үбүлүөйдээх сылы нэһилиэк олохтоохторо үрдүк таһымҥа ыытарга былаанныыллар. Татыйык хомусчуттар бөлөхтөрө 2018 сыллаахха тэриллибитэ. Сүрүн састаапка алта киһи дьарыктанар. Салайааччыбытынан үлэлиир Тыараһатааҕы Лука Николаевич Турнин аатынан норуот айымтын дьиэтин салайааччыта Алена Алексеевна Сабарайкина. Хомус бөлөҕө 2018 сыллаахха Уус Алдан улууһун Танда бөһүөлэгэр ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэххэ лауреат иккис истиэпэнинэн буолбуппут. Итиэннэ 2018 сыллаахха Алдан куоратыгар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар лауреат иккис миэстэтинэн буолбуппут. 2019 сыллаахха Намҥа ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар лауреат бастакы степенинэн буолбуппут. Итиэннэ 2021 сыллаахха Өлүөхүмэҕэ ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын хомуска күрэҕэр муҥутуур кыайыылааҕынан буолбуппут. Биһиги бу Лука Николаевич Турниммыт кини аатынан Бастатан туран Тыараһатааҕы Алгыс норуот айымньытын дьиэтэ, ону сэргэ олохтоох музейбыт кини аатын сүгэр. 95 сыллаах юбилейдаах сыллары 2012 сыллаахха Екатерина Петровна Чехордуна биир дойдулаахпыт улуу хомусчут, ырыаһыт, үҥкүүһүт Лука Турнин диэн кинигэни таһаттарбыта. 100 сыллаах юбилейгар буоллаҕына биһиэхэ Тыараһа нэһилиэгэр киирии суол аартыгар наһаа үчүгэй хомус памятнигын туруорбуттара. Ону таһынан Ираида Лукинична Соломонова, Екатерина Петровна Чехордуна, Турнин Лука Николаевич великий хомусист, подвижник национальной культуры диэн эмиэ наһаа үчүгэй кинигэни таһаттарбыттара. Ону таһынан биһиэхэ сылын аайы эдэр ыччаттар икки ардыларыгар стипендия аныыр күрэҕи ыыталлар. Быйылгы 2022 сылга бу улуу киһибит 105 сыллаах үбүлүйүн биһи бэлиэтээри бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол курдук олоҕун айар үлэтин сырдатар март ыйга Таатта татыйыктара диэн оҕолорго аналлаах Лука Турнин аатынан кини талааннарынан конкурс ыытыллыахтаах. Муус устар ыйга хомус конкурсун ыытаары сылдьабыт улуустааҕы. Ону сэргэ сайын Тыараһа нэһилиэгэр кини аатынан ыһыах ыытыллаары турар. Ол ыһыахха республиканскай хомус күрэҕэ ыытыллар. Уонна бу турнир тардар ньыматын тарҕатаары маастар-класстары ыытыахтаахпыт куйаар ситимин нөҥүө. Ютубунан, Инстаграмынан. Манна биһиэхэ күүс-көмө буолуохтара бу Лука Турнин тардар ньыматын үөрэтээччи, тарҕатааччы Лидия Михайловна Борисова. Ону тэҥэ Бу Лука Турнин аатынан истипиэндийэ күрэһин кыайыылаахтара. Чахчыта да ийэ айылҕатыттан, төрүт удьуор түөлбэтиттэн, кинини тулалыыр күннэтэ алтыһар кэрэ кэпсээннээх олоҥхо олбохтоох, ырыа-тойук, хомус аргыстаах дьонуттан-сэргэтиттэн иитиллэн олохсуйан, Лука Николаевич төрүт талаан буолан таска тахсан, киэҥ эйгэҕэ биһирэппитэ. Кини сүтэ сыспыт хомуһу сахатын дьонугар төнүннэрбитин, төрөөбүт норуота уостубат махталы кытта үйэ-саас тухары олоҕун аргыһа оҥостон, үөрүүлээх күнүгэр хомус дьүрүскэнинэн уруйданыа-айхалланыа. Олох түһэр-тахсар аартыктарыгар урааҥхай уруу хаан аймаҕа хомус айылгылаах арылы далбарын алгыһынан арыалланыа. Олох түрбүөннээх түгэннэригэр хомус барахсан хоһуун дорҕоонунан сүрэҕи өрүкүтүөҕэ, өйү өрөгөйдөтүөҕэ, санааны салайыаҕа, сүһүөххэ туруоруоҕа. Ол курдук кыракый хомус ураты тутуллаах, уоска бигэнэн, талааннаах тарбах таарыйдаҕына дьүрүһүйэн дьурулаан, бар дьонугар эрэли үөскэтиэҕэ.